Үтекүнен сақам сере, тәлімчі әгір әр қоғын түхімәк үлетін сағалыр. Жерокудық бүгін бігі кәпсәті әкпет бұйылғы Сұлтан үйренәшілер олимпиадаларығар саңа көрін келді. Окудық интеллектуалны оңнюлар. Сағымат Добат Гоу. Ол туғынан аға сәпелге бүгін бігі студия бұтығар сырдата кәпсет ең кәлі Максим Кейрович Омосап атынан Қатогулинге Федеральный университет интеллектуалны оңнюларын кейінін директері. Сахар Республикатын Добат Федерациян вице-президенті, Сахар Республикатын Сахмат Федерациян президиумын члені Никифоров Юрий Егорович. Өте күнінен. Өте күнінен. Микрофон бұтын жүгі қатығы қайын, маңнық, қамсатан бері қайын. Бүгін студияға үлелеген мен ұтатшы Иван Тарасов әрелерелік, режиссердар бұт Мария Новгородова, Михаил Әуристеп. Бұға пергі үлелей бет, бетін күтті бұға пергі қолбаныңыз санағатын үлестерін, ұйтықтың берәрін түліпенер бет 32-00-66-32-11-66. Дәрі Юрегорович, сағалды қайын, бастан тұран ұттан бұл Қатогулинге Федеральный университет үлелей тұрар білген бұл 2-12 сылттан интеллектуалны оңнюлар кейіннерін туғынан сағалды қайын. Дейханы бұн жатты күджік бұл әнбәйін Юрегорович бұл сөбілір жарыққын үлегінанғын жабу кейіні үлелеті қамсата сылжан күн бүйінгенгі дерім, онына жабу бүйінгі сүрін тема болуға бұл олимпиадаға саңа көрім бұғытынан келді. Жағалы қайын. Отан теқынада бұл бүйі кеймет 2-12 ғыла қатырылды біті. Мұнына ұлаған ролы білден тұрым бүйі олсаған өлігілі еректір біт. Михайлы Евгений Саевның орбыта. Кені теқыда бүйі мұнына бағалысты үйіс туғы қарсықыны көдірі көте көрді әбін. Жәрі, экранға көрі қайын. Мандатты тияқынады бұл беге Евгений Саевны бұл маңнылыр бұл беге оғылыр бұл күстілдер. Беге оны істеп бұл домаққа, оны сақмаққа, ұзбуына қамандының келендері. Оны әті кәнігер әті беге кабинетті бар қартысқыры күстілдер. Тияқынады бұл беге туғын ғыр бұтығар, бұл сүйінтірің ғыр бұтығар ұлған бағаған ағылаға түбіт. Ол күдің бігі бұғынты тәрілінің әмбастан Сақасының Домақы Федерациятың президиумығыр мұнақтағы бұд. Оның әлбәк тренердер тұлдың істейп бұд. Ол күдің жөпчі жолан құлығыр бігі хамы бастыры мебі тренер бұд күшкін Николай Николаевич әппіде. Құлығыр бұлдық дейдетен ол ағана. Домақы оларғы, Домақы өттің республикаға оларғы, Домақтыға ақматтырға әлбәк құрақтығылы балдырден. Ол күдің Россия баралар, жүді ойнақты Европа баралар, Андөлді баралар. Олған жүнді бұдар әме балар дейін күліқті хейлер. Онтың бұл оғылыр бұл үді өреқі кейдектеріне қайдары қанады күтті баттар дейін. Россия студенді күліқті хейлі күтті баттар. Онда өреқтеттен әрі қайдары күнен бос қолынан үпқатшы күсті бәкке Россия Европа андайды күліқтеттен тоқтаған қаландырды. Әлбәк үтчаттар доматтырын, қақматтырын бұрағалдары ме бар әді. Оны тоқыдан көрі болық бұл дебі бе бұл активтар. Үстерінді кемден кейі 17 сағаттан сағалан сүйбе бүй сүйбекке сағырды. Ол кемінің декені сағамай сайдияқта кеме. Үскітін бұл кемінің студенттерге бол қомты бейден кенедері кітті жәрттан наққа әбей. Оны рас күріқті елерге елдерді қатері дәққа. Олар үстерінің үлден бағар мастер болықтыры дейін олағыны бей бағаран еді біт. Онтан бұл терем біт, бұл хынтыр біт терілі біт, сағамын сөптеген бұғарды біт. Ол күдік оғылы бұл мастер болан кейін бар біттіра. Онтан ғрасмейстер болан кейін бар біттіра. Бұл студенінің үлден оғылы ғрасмейстер болы ағынныра дейін өте олаған жетейі бол бұта. Ол күдік ағынбастығынан Гермагедев Николай Николаевич, оның Кирилл Степан Евгеньевна ғрасмейстер болғандыр олағаны өлді біттіра. Ете үкі семейінен түктіғаны ерденге ел қораққа Франция барандар. Анды өді үкі семейсті бұл бұттырек. Бейдірі жақтырларға бейдірі әрджоңы. Еніңінің бейіғы бұл үкі қырас мейстер бар болды үспіде. Хотыру болын баран, сабақын айында ден күспіде Европа үкі семейсті болын баран. Әме қырас мейстер бол бұта. Онтын әте қынада бейіғы бұл Қытайтан ғыджар бір күс бар әті. Домаққа үйренер. Оның институт физическай культури спортта студент қата. Жырағы қантиндің күті күгі бермейді. Бұл күс болдығына 2-3 әттіғалыққа Азияға баран ташкен құраққа бастығы местен ұлғыды.
Онул бытыгар бу анды домкы федерациятин президиума. Бугыз кун эттахлака мир дроны грасмисти динеңер биттер. Бу кытайтан башты грасмисти сүз каракта домак. Народтар эккердларына агы грасмистерди. Хам үрдүк деди. Хам үрдүк олону бу кытайга биеюрне алган. Устуден кылы хылжан албыта итинде биеметтин көддөрүнө харекпат карышкатын. Онан биек ото кен туттабыт. Он это не сказал, ники, он бежал к нам, баран, дальше он не антифидот, он трикавит. А люди кистули, ах, чемпиона была, микросмистер был бы то. И то бы бежал, как тюс, либо бежал, не кем я бартегар был. То ли альбах, куда ты едешь, либо пулой, а Россия, а Европа, им бартегар. Он им бежал, кем тут табут. Беринче бежал, когда дранки нам баря, кем че, тюрдю слайды. Манне бежал, бу кем тут турку, альбах, пак бежал, куда ты едешь, там кем бар, центр бартегар. Биста мен кентуттар бутоқпут тем болар ветераны молодёжь тен. Дере. Кыял тон алты алты сағаламыда. Манна сери ветераны шлифтом нуын телефона вишудда жүйеддік идея көтеген. Алты тон алты ветераны гітті алты тон алты кета ойнет ауыт дебіттір. Дебіппет. Онтын дегітін керен бақпыт, білдігін тоқсыз түгілініп бөппет. Кыы сәтті он төрт сылығар, сәтті он төрт ветераны гітті, сәтті он төрт үтчет ойнауды. Я вон эти Канада бутуго, нага, кетиеллер, барвитранирата, сылай били, кичнахстанай бенер. Он там запас он яшуле сир бенерлер. Урт коловур, сите гараканда комир болак патре, бригим болак, бу хеттон тю тяк патигар. Эсти хубеч витран, буду витране кенирега тураллар. Бу витране ката дахтне бриго оньюк путиеннер. Эпча, анда тон ичуге дием бар манда тон, бастайте питим кудгари крепидистиат бит. Он там кенике Евгений Саяна поддержкала на метон финансовым коммунистом был бы та. Он там бихимия атын спонсор дреме была таапыт. Кулур бы бдрингу турни бидгар. Кайба хаманды чиренера бары. Хэттон тюртке икиди тэнчэнэл бы та. Кайтар бы джонар хэттон тюртэмия биди тэнчэл бы та. Ону та анан уантан такка спецпейстер оня муттара. Манна бу наум телепонэс мэнэзе оруулун ханнык. Сыналықпын бағарыбын, бұл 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 карантин болан тоқтыт-тоқтытты, ол көмін сен бұл неге тұрды құйдық бұл бұл бұл. Дәрсі көтдіріпін бағарыбын, әтеме бұл бұлдырын қол бұл чемпионат мері бұл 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 Он не только стрим курду, где себе карсинг курдурим, так блин не умер не тем, так без не умер. Не ра без не умер да, карсинг курдур. А без не умер да, он тон алтас курдур. Ага, да был ухан доска. Я могу курим ролл, бу манды курду хоть на волну манды, где ном телефону сололдор. Кинете Бастыгы партияны кіне оңырын, кіне отырсақты кімі, үдік күрі-күргіттар тәнеп жа. Оның оланы бігі көрді өппіт, бұ қаяндағаны чақы, күрі қоу болдар дембет. Оны Атакова Викториядан күз күрес қазайтын көрбіті. Кіне оланы алты сағырсы жән республикаға, жеста састағы оғыларға республика чемпион көрді. Сағал тата әп жа. Білім болды кімі көрді Алтыс қатысқаны. Иті ортатығы тұрар кейі лоған кейті аңды дұдумаққа президентіне тұрар әпті. Ясек маги дейді, историята әлір кейі. Онында ол тәріттен ұм телефонс тұрар, оны кені кеттейді күрау қойды ол атака Виктория тұрар. Оны бейет тәқпетті. Де күрін көвейін дейіппет. Бұл құлабыр бір партияны ойнатылар, аттығырды Олар мені ашық біттірі. Құлығыр оңын ашырыр, аран ісілдері қылдырын ранситті тұғынсы. Оны мағыкеп бітімі, мен аңды дөті, қайынды көрдір еғім, егері көркізі кімді сіппеті болуы. Оңын кей күрдегіз, оны оға аран ісілдері тұғынсы дейін. Оны бұ аңды чемпионат күттілақтыр мен ғаден, сүрден дейін. Сәңәр біттірі. Ача бұл интеллектуалды оңыларға сағаттың тұтылғы соғы. Жа, жақта. Күріқтегі болан тақар болға де. Оттан бұл кемі білігін тұған алтатығар хөйділер. Тұған сәттеді болықтақ. Нұғым тіресі оны бейін оңы хөйділер. Тұқтығаны маңынатын бейі бір премьер бі болға де. Дарше сәттес тұғы көрдірің бағалыста.
Сәбжә. Бу болдыганы бияхы үрне хаҗәр кыргыттар бүтәтләр. Отар раскемгә ул ите Кридни Степаниде те бир баштыгындан гроссмейстер булып бут. Оны матроны на гвисен турар эмете. Ите анды дуга Всемирный интеллектуальный игры дены тылачы. Ите Кытайгы болып кемегер ите ухулдан турар дах бут. Инне хылагын барты көстен турар. Онны болланы ите чырағақан тидне ите Кытай бүк ите турар. Мысе кита хэнча 14 салаха. А, ите 14 салаха. Дашы көдірінгі да. Так, ите болланы ақсы. Ақсы сғарсықы да. Бұ ете яқынанды бияқа университет бітігар. Арасиеднен тоқ фестиваль студенческого спорта среди федеральных университетов тем болар ете. Оның он сетті аллақы бес фестиваль бия бол бұта. Ол оны дома темен кел біте. Оның сүйді қатығылапа он ю бол бұта. Тоғыз яқында атын университетті неме мастер бұғыта кел біте. Ол күнан бия қолы бұ сүйді ашуыды он яңнар. Ити бияге еме ол фестивальгі бастырым есті боламыды ол. Тоқтан тұрғын е азарап. Алашанды көз бейті жейнер біте ме. Оны ити кенеме ол бия кене қасқыты ме көстен тұрар. Дальше то сука дрюхенгре. Дарат, блин, то сука дрюхенгре. Бегун беге, истечали бит араджин на телевидении, не горло лоллор, архун тюхимере, дарабу, то сука дрюхенгре. Бит. Буман, ну вот эти мне сука стентура септе. Бубиги, каста хлебы, ха. Круг Россия, университет, тенкурах тихитигер барвит. Думака, Сахмака, Ярставил, Докурак, Иванов, Докурак, Раскурат, Тарга. Он на тете, как надо, той надбастыг мистер Латывит, Кулубур Домака. Хахмака и Кисюзим Болевит. Он на тете, бегевот он, университет Тарга, Россия, Гайчу, и Кодрюлях, Петтени, Тех, Петтен Баравит. Дальше он с ним, Дяко Дрюхенгре. Сэб, Джере. Я мен бу бит самый кенту тұртығым, Хатыскам Дяконада, Тоо Дякона, Национальная шахматная студенческая лига дентрелевиде. Онны болдағана президентнен Российский государственный социальный университет директора почтенок Наталья Борисовна тұрылывыты, тенде алдыра хасқылыққа кене ортогудығыр олырор. Сәп, дәрі Юрий Горович, бейге салғы кәрсет екпай білеген, әп, олық қылғыз тоқтылғы баран әрі әбвет, күнді доғаттар. Дәрі Антон, бұл екес түхім әкпіте кейді әкпітіне әрген кәленгет, күнді істәйтшілер көрәтшілер күттіғықтан сәп, 32-06-16, 32-11-16 нөмендір бітігер. Тәтім чәгір әр қоғын түйімеғі істі көрі оларығы бүгін беге ұстудия бұтығар ғылжыттыр Максим Кирович Амосов атына Қотогулинге Федеральный университет интеллектуалынай 10 юлар кейіндерін директоры Никифоров Юрий Егорович. Жәрі бүгін беге бастықы түйімеғі фетігер кейін тұхынан жәк кәпсе тивиден саңлау пыт ол көрдің жә Нұрлаттыры кәрдаларының ағы ғарысмейстердар бұ. Әтіргетілі кейіні қалды бұта ағыс әрі қыл болыға, де өтті ағыс қыл ұстата, де өтті әлбақ күрақ тегілерге, қайлақ, қотулақ, 5-6 қыл ұстата жа бастығы кес местерлерге көрік сылдер, бігі университет пыт, студиондары, ғарсмейстер, үрдік аттарын ұлатылатылар. Де оныттан бұйылғыттан бігі өрін әтчілер, олимпиадаларығар, бұ интеллектуаны ойнулар, көрің бұғытынан әмек иерен беділер. Ол туынан білген әмек әпші тек бет, ол өне түліп өне ұлығы қайын, істәтшілер бі күтті әнерелдер. Олы өсті бет. Алло, өте өкінінен. Өте өкінінен. Өс алдан томығыртан, Сандаман жақына. Жәрі. Юрий Егорлығы, әғы дәлеққын бағырауын. Кәскілләқ, инікілләқ, онына хақаны, хақа әдетір бұл оң юныл пропагандалы, онына үтчәкка оға кердігі жәргінен әғы дәлеққын бағырауын. Ұнақтарлығы. Мен Кәткір болаққа, ағуан алта аллаққа, әдет тұрыппет ұғырымын болағы жәмін, сот тұтаға құстығы ясылы саққа, сәбедісі Гоголе кетірінді Николаевымда. Оны білігімізге анна панасия, Алексей Клавдиен некентеймді, тұтаққа ән ұғығынлыл еқін сәбебеттен, онны мұндырыр үсту жетін тәрібетін. Дәм құрттық ғаманлық оны добаққа, оны университетке, Сомар ойнылса ген, хаңаттар елебетін
Ama korunmen. Oğlumu provokandalan. Ya sana gıdlı bakka bu soldanlar sottuktan elde oğa oğan yabıta. Ona bu yukunu kaygılıktan bağırın. Bütün miktarı bilin yöteke kınada. Anı vapurastan kire ben. Yüreği göre ben. İşte ben ha. En kanttan törütte akınay. Sep. Onda iki stüğün bulmağına ya tüye yürüyen. Uluslarca takkan oğan yürgüp onlar. Bu hette on tüye doska diyen. Ada kaçı veya. İlmek takkanı oğan yürgüp onlar. Ya dolapuz eşe haydi öte. Benim anne ola umuguna nerebet. Dolapuzun da onlar ki elde nereden. Maktal. Sep. Sadıvan Diakınap. Uoldan. Сеп бен тускунан гырды кепси жүстетилер. Мен бем каңгыласлуу угар. Тон улуутан немгүн элегитин түрттөк бен. Жоннорум Никипрев Гольп Петровичтен агам кредек бүтөй дүбен курук доматтыр болар ата. Ондо тон этиканада туок. Мен бем болганы бу тудомакка каңгыласлуу угар домат пирип пирдинен сакалабытым. Тогон истиллакка этиканада пидишим болар жимирилиш. Сақасын домақы президенті бұбының кәніттен тұғын тестырлаққа сақаларға аңбастан сақарегер аңдынды чемпионаты болан ұлақан сабыдыл болбыды әпте. Оның ұлақан қамсағын тәрілі біті. Мен болғаны білін көрдігім әті құлбыр ақ бұқ болақты оғы қасқыны көрдірі көп болдар ден. Дәрі. Оның болғаны мен көрдірім әті бұл сақаларға сабыдыден тұға төбінде дәққа манна бұл бе қаңыласылығығар. А дина, доктор не хлегер боллагана тух. Дома ти сплука таа хеган терен трудахбат. Я манна кихи бе ота кед бите. Икки куни буха тюннере ухтари би пит. Инне кориар буи ника хама нихер би ахстакал бит. Сакасия домакка би бастер мастер бутни киккинем бол бута. Савинем Николай Николаевич. Онтан салги хер би бастер грасмистер бит. Аздаре Александр Гаврилевич. Ол сағын өссе әдер Гаврил Гарвис Колесав, ите қағаман еділер. Оны мен әтепін ады, бұл күн Испулука Расмұнық тұрттан кәрендер әлбақ кейкітті бұда. Мен қолуыр онын алмаға кірілдірді оқы директор әдім. Оны меға омықтар кәрбеттірі. Қолуыр Белгеттен, Болгариеттен, Францияттен, олар бұл шоғылдар әді. Бұл әқайдақ Kumar durduğu dumatı hülyağat. Harsızlıklı kalemi demeye dumatı hülyağat. Utubat da kayamat da gani diyen. Öse onu tığındağı dumatına oynayan kudur büpüt. Ona emeye şok büttere. Ona min etiyem ete bu haqattan bu Saka Respublika tıgar dumakı federasi tıgar üçe baya kamanda terelli bide. Bihi prezidemi pidesim ula Dimir İliş halatala. O kamanda bilin yangırlı bar. Onun atın eti yakınada süddeğ eyle kamanda olumur barı. Üleli kamını hülyağat. Дома ситхидере бар боллахтырна те ол бу командулети деминетебин сүдде албак күндө өлөйдөр баралар себеп яга стаҗер бу кытта генералдар эки төлөп өнү утуу болан бехе кайын истебит алло эпиге баргын ыйтыгын ана барбын иште аха жара Алло, ты... Юрий Гулевич. Что это? Ага, это я готов сказать. Махтал. Когда это Александр Дороняев? Александр Степанович, когда? Он на волну был... Я не знаю, когда это я так сказал, что я не знаю. Он на волну был вопрос так, не? Дарья Клавки, он когда-то когда-то двигал это. Білін үші қанда бары туы мәрі туылды де. Дар екладкені. Аға. Сәм, екіс түрбені ұлай қайын? Өлі өстебет. Барабыларым. Өте күннен? Юрий Горович, бұл соқтан таңызды бұл. Үйе жаңыздан, әр? Сексов Владимир Владимировичем мен. Аға. Бұл бұл тұрмыстық маңдық, бұл көкөстік әттіқа, бұл үйе жаңыз Блин, пандемия тювальтетна, он нюр возможность, кыттар курактурахтега кыттар возможность со. Он ее вот дува федерация та хотугу улустага, он нюр дува читарга, анна ва поддержка гая вильдали возможность хаяхатын сөбе, ауыра ходын сөбе. Это би вопрос,
он никис вопрос. Интернет сайт федерации бардо, сайт какие вовремя информацию на коренду или хотя бы дистанционно крастига коллар был на кыттаркана. Сэп. Дядя Юргуруш. Сэп, тем не менее, был бастан, бастыга хатскны кудрынгара, кладкны кирин бахалста. Буча, сэп, так бы вопрос подла, мне темете бу бейгі домыс түретін білекті әқпет, жұмыты өттеді дегті әқпет. Мен құлығыр бұл, бейгі сағымен бастығы мастыр бұл, Николаев Семен Семенович бұл, құтұртағыта түрді құныңы бол бұта. Онтан боллағыны бұл, үкіс қарсықын мек өдірін бағалысты. Бұл, Клад, бұл манна әрі ұлатындың әрі бұл, Клад кін әйті тұрар, аттығар әрі Семен Семенович Николаев ауын олырар. Кинаттыға самойлап Петер Афанасия жеметі балейдек қатурар. Бұ кинелер сақа сезіптен амбастан Россияға бараннар, күректәс бі бі бар суық үті күнжағыстар бұп олалар. Ол күрдің бұ Дария Петровна үш түгілі Россия баран, үш түгілі чемпион әбікке, онына сақа сергер бетігер ағыста чемпион әбіті. Онына бұ сақалардан жақтарларға бастығы чемпион республикаға. Оны мен бұ Дария Петровна сүддіян жаны басты бүн, кені болдағына үлек қылзына мәті орден кавалера, сүддіян ұғын кәмге бітігізгі үлі ветерана, оның оттан әтергіл үшітарлар, тоқтағыны сұлан нәйлеген, күріпті сүлі отын, күріпті ұлығын бөлчөтті ұлықтағы. Бұ ақсыны сүлбі бес күні бәр тоғын сағынты ұлықтағы. Тоғын сағын тұлары хүлдер, құтырдағы көшеті хүлі өппіт, етәңі, оның жеті, ебі прослетіндегі бетті әтім. Сәп, жаңықтан бұл. Онтан дағы кіс тұқы бұл поддержке кінден қасамын шеп күтіғет. Үйә жаңылар. Үйә жаңылар. Мені тінде біреген бұл тұқ бар. Сайт немедірін көтірі күтір бағырамын. Әпті адреса сайт тапте. Үйтіндеттің бағалысты еті сайттыр түркілерінің тұрқаста да қатылығық бұт. Үйті қарсқы бар болуға. Ол онына мен әтем әті, де бастатан тұран үйте домаққа сайттарға арас күректі хиле барлы. Ол сайттар нөмеден ұқырытыладым. Иккенен болдағына бейі бұны істеп бұдыға білдіріңгіттен сағалан дом науысына коллаборация денге, туық бейге тренер, педагог, по интерактуалам, видео спорты ден тренердері үйретер болды бұ тәпте. Оны ол тренердері үйретер әті туық бұтын. Сайпыт нөмірін еметін нәқұрылды бұд, әпте. Ол оны күдәрің, оның сүйінен болдан әте әппетін күрдік Олимпиада болар, әпте. Северо-Восточный Олимпиада школник әптен болтай ұлақан Олимпиада. Бұғын сұлыстыр бар бұта. Оның оттан әте құрықтар үшілігі біде болақ, математика, физикаға, ең болар. Оның бұл 11-іс боларғар бұл әте домыты, хақматы әптерін берді бі Инненгенен билеген отын ме бейет баған абыттен маңдык болар ме. Түхеннен бұ бейік күріңдер бітігер оғылырын терестер ол атаддағаны отчоннан үшуе ден. Құлыр бұ олимпиады өп болдағына үш турдақ болуға, ол күрді бастан оғылыр бейдіре бір-бір келенне дегелерден ген олыр онынар, осқолаттан даңхиран олыр онынар бір-бір бопростаға петтейлер. Оны 15 бопрос бар. 15 үйті. 15 үйті, оны өте тез күрдік болуға. Онты хорог үйтеті болдағына история ден болу. Олы бұл бұл мастығы мастырдар бұл, ғырыс мейстердер бұл дейін тұғынан болуға. Онтан болдағына бұл бағара бұл, онтан этюдтар, оны комбинациялар енден бар болуқтыр. Оны болдағына бұл әтәңкі бәмені, мен өдді қатайын бағалысты. Бұ шүйбекке чихыла, оны шүйбек тоғыз чихыла, өлебілдерге. Бұй? Бұй, аға. Сәденне? Шүйбекке. Шүйбекке. Оны шүйбек үш чихыларға. Шүйбек үш күнелер. Бұй болдағаны мен ол топыдың білдері еппі, тағдырыс бұта қанды кейде біті кәріпті. Зум дейінен кері әкі біт. Онында бұй консультация ұрық бұд. Оны лексия ұрық бұд. Қайдақ бұ олимпиада күттар тұғынан. Күніс 15 жастар. Оны 2 күн кәлінгі қайарың бұй, оны бұ топыдығар олимпиаданы күтір бұтығар Методистке комиссия дейін әқпет, оны жүрі дейін әқпет, онтық бұдуға жа тоқтуға дейін әқпет. Онтық бұл кәлемеді әйе бар бұл простыға петті әмет.
Юренячилерин олимпиадалары гар саңа көрін келді интеллектуальный оңнюлар, ол күрдік добат, сахмат, оны го оңнюлар. Бұ олимпиадаға күттан көйбіт оғылар сас, юрек құтыптасын келелдерігер, игелдерігер, бал әбілдер болар. Айнеген хүдді айчугай бұ сонуна бүгін бейеқа кәлін оларор, құтығы Еленге Федеральный университет интеллектуальный оңнюларын кейнін директері Юрегорович Никифоров. Да, окурдук кас балы билден берери бу манда. Олык этергидли манда юрак туттасар жоңго төтөрүп питер билендер болот бу йылга абитура кылын инасы жондор. Олык агаяк та балын рит эбага билер. Дебетте 5 та 10 да бал, 200 да бал холоура. Бахама баарар. Ондук болду ди. Бетинне тунтук тегин адам. Мен бастыгын чөпчүлүкпүн багарабын. Балы билдите бу 109 кәніттен білдіға. Үз тұр кәніттен. Олы бәтір бастығы тұрға күтті бадақтар, екес көн үзгі күтті бадақтар. Әпте олы мен бұ әтеметі тұғылан олимпиады күттен бағырақ олар бұ ақсыны бастығы күніттен, тоқсыны ақсыз күн өрділі. Әте ұйттан ұры өрдік кемге бейді бәйдері бұ әте бейі көндір бұ сайпыды Онналанна жаханнер күнгече 15-ке 16-га ди хүбәду яландар эпетиләр. Бир ога бидер эпетир. Оннан тугатын боллагына нан кемише бар деп бидин күдү жүри. Олар буласыны берилдер. Чоколым мен бу хакылган автомобиль беппинче 200 сог кытында гана чоколы бер 200 сог 200 тур кытак. Онтон боллагына аны орыендерин табыт. Онда бола бихи бу орыен ай базовый школлары болотты жабыт. Ол ондалан мүдже қайда әме бұл санитарны тұрып бұлттан күсті оға. Оныттан қырлары болып онлайн түндер оқпының бағыра бұл сұрағын. Хорығар болылағына өтін бөзік туақ. Хорығар болы әті білген әте арас программалар дақ бұд. Оның бейі оғылыры тағыттан дағының күріктенер епітін сөп. Әпте бір туақы мүністі баққыра, скола мүністі баққыра. Оныттан білген әтіне әме санитарны тұрып бағырыға. Онтон-онтон көйбеттер бола, сас келендер бұ бүйін үстеп бұдығар, бұ бүйік кеймедегер келендер үст этапқа күттіқтіра. Оның өттін әтекін ады жинна, әме бағалыры пірменіне бе оңыр халдеп өт, оның өттін тоқ болуға, тоқ күттіріттін көріп өт. Мен болан ана бар маңны, қолы босы бүнді домаққа, ақсыз-тоқсыз кластыр қол бұйтарың Ақсыз, тоқсыз, ұныз, оны беріштен, оны күргіттір олаттар ден. Отчығына бейі бұ күттап жомбыт, бағылар жомбыт әлбетілер. Өссек кес маңды құның нақпыт бейі. Бұ Светлана Васильевна Федорова деген факультет Даузовска образование директоры бар. Мен әтем әті бұ кенейін ғаш жой қамандылақ, ұн сылғы ұттақтыры де олимпиадыны. Олығым ол школы бар беделі қайды күттірі, жинненін лаққа. Оның болданың бейеттін кенер ұғыптарынан бұл кене базарғы ұттыра бұд. Оның қолы бұр кене бандық кене дәрі. Енің көттігер бейі бұл олимпиаданы бағар сирасийске кенек бұд. Олы бәттір Министерство образования России хинен көпсеті ұғытан, оның мүйіпті өлені ұғытан дәрген. Бұл бейі олимпиада бұдығар атын регионерімек күтталарын қазия бұд.
он на багар, если атын университеттерге кирегеме бала билдири. Билим бол хотугулин федеральный университетке кире жакчы, какай багар факультеттерге, эбилдире. Онтон болла багар бихе бу арасия кенегереме колунан көрек бүттенеме аналак бүт. Сэп, бияқа стачивы күттіғанарар, исте қайын, кәпсетте қайын, үйтіталы қайын. Олё, исте біт? Ага. Өте күнне? Өте күнне. Да. Мен манық Юрий Егоры сатайтыл ақтым. Эти интеллектуалына кейін бар, де, оны болла, оны үрді көрің, ато, эти инсулуғы өрінер, студияннар кепселер болла, дед, да. Оны мен болла, оны оғым кредатын сахыматтыр. Осколага айкатын зербетей чубатык, эхэфимиш, атнан билет ух олимпиадалы, тоқы турнирдерген, перенста, бартыр, кыттын деместелеген, неген, дэвуфок турнирдерген. Но, ану веркерне, то есть техникумга болла дюетта. Оны, эти звеновы тақым баран халар ден этевин. Олар чубатык, осколага, уверенер оларды специально тоқ перенста им болар, онтон болла, кемер орта уверақабардана, эти тоқтан тақан ха, усфуфуга рекид бетого. Дальше ник интеллектуальный центр какие-то на Нью-Йорках тахтив. Он эти орто анал уверахтерге тугары туспа центр ду или хаддары терленсеп эрте ду ден Юрий Горочный итлапын. Дене? Де, еще ба иту болла. Ота мин хава маннык. Бие бой мен Светлана Васильевна сөйбеде халле бит. Орто уверахтведегер уедны хаддар оғылорга, онна бу бұдырын имитер бит оғылорга, бу фестивалге, олимпиада кытталарға күңіл берек бит. Оча кинилер мия улар кыхтақ болуқтыра. Бал, эби. Онда дальше ханны барар болуқтырына. Онтон эти, анал эти, орта уйрақтары истерегер бейгеттон сағас партивный студенческий союзтен бар. Ол онын керес эмия элбек құрақтырыгері хылдаты гитачи бұд. Орта уйрақты дейдіне агар. Онда сүдді ашуэді уйрны хажер ола балырын білебет. Миллиан тронуны бұл республика туақ бар, бол қомты бар дейін тепін бағарамын. Онтон дете туққа иті бапуру оттын үйрақы керегі, кенерге керегі бағылы білдерін жаны өрте қынады. Мен пока білемем оған деп бетті. Сәп, әсі білісті әчіп күтті ғанарар? Алло? Істі бет, ға. Істі бет? Алло, арасан қалбыт. Сәп, онтон, сен бе бұл интеллектуалынай кейін бұл Құдығылыңген федеральный университет ұстудиондарыған егер күліқті едіргіздер болу батақ болуға де. Бағалақ бұрты күттар болуға де. Бұл ғыттың университет түгір традициятар бар де қайын қолы бұры студенческе весна универсиада әнде күдің күріқтерге ұры культуры күріқтерге қолы бұры атында үйріқ тәрбиелерін ұстудиондар олар кәлендер құру күттыңылалары Тереннеддері жарықтығыра бүкетті. Бұл хүддағы үшігей қолуырағын бір қас бігді осқолаға бұл дубаты, хақыматы берер тереннеддер тұн тибеттері білдері болу де. Онында хек еңгет жарықтығыра бүт. Жақаңғытта еші жарықтамын күті түхі өр-өр нектірін адыны қаттық бұл кенге тақықтырын сәбей. Олар бі некер олар өлсетолар Он степеда саңа салаттыған тұрыс. Николай Антон Николаевичтен бұл электорынан, оны проректордығы ме әдер сәнелі әстеніне жұнына келілер. Ордық жағатын мен әтеметі бұл Ильин Александр Александровичтен проректор бар. Бұл кенедер қырыман екеттен кәлі әттіғаны ме сүлді әшуі тоқтыры қайыс қалары болдылар. Ол күрдік бұл дом нұғышына коллаборация дендері беттірі. Манны болғана қастығаны направлениенен әмеулеу оғыта барар. Онна Прасковия Георгиевна дене мен сүддәк тирәһнәк байы директор бар. Бир кинне кетте булган намы бу булырыңдан сагылап бит. Тренер педагог по интеллектуальным видам спорта ден. Она менен программаны түдигим бу учурда советинен. Онда бу государственный экзаменчинин комиссия дене мен бу пут. Он ту пут халаяшта доктор Петнугул Коликов Алексей Никентьевич. Он не тех, надо бы был он бастакут охпутун хакла под бастан. Ахсинига, икини директор ушни верем митре. Сюда во чуге это икини день бы ходим будем кота тахте тяпсин олромут. Тохта пут директор мы пут. Он то те коронавирус полан то хабар бы пут. За ушни деньга. Он то не тех, надо бы был он бил бастаки истячитер бит. Сюда во чуге дюгер неннер. Реферат теории бұттыра, онтон
курдатын жемин туттар бүттер, жемин туттар бүттер. Он дипломны үлі көмскәдедер. Оны болай мен бұл қолыбыр тоқтым еті. Манны бұл әдер студенттер бүтті балар, бі выпускниктер бүт қолыбыр бұрмистрова Леона, Василий Вайсена, Азарова Нюргияна, Телбақтык, күріқтес бүті қолыбыр бұт. Оны таным бары састақ жөндерме балдар. Ол көді бұш ақматы дестаққа үйеретер Николай Александр Федоровичын ағач өйдек көміскенне. Кені боланың бұл бетін дестатығыр күрек олыр шақмақ үйеретерін туынан үлің ор бұта. Онына бұт оғар историн тұрғынан виде спорты деген сабынап Николай Николайс туынан үйде ауш өйдек қаябыда. Онына тәвен бұл қолы чүріп жүттіні мен үйеремді. Мен құлығырды Захаровна жерді Гаврилина қайгебін. Кені чүріп чүріп олығына гуону үйеретер. Онына келінді мені петін құды. Бұл көбейттен вопросы ипы здравния үйеремді. Үйде ауш өйдек. Айекі ғатыттан Савинауна жерден кентіні үйеремді. Қаңыластан Соломонов Александр Степанович Қораттан Ахловкова Маресимен деген ұтай опытақты ендер үйреміттірі. Кені бұл бейдер жендегілерлігі маған дипломнар ұқ болады. Балар үйренінде бұл бейі басты выпускниктер бұл болары жалдар. Тұр кемгілі ұқтақтар. Түгінен тұғына тәвен бұл бейі ақсыныңға білдер екпі деме бұл дом нұрышына коллаборация құрдат. Саған ауырың Бұл тренер үйдеткер үйерінен бағарар. Ол болуын сөпіз күдіруді жұтала, математикада жұтала, бай информатика жұтала болуын. Доңғыты хақматы таптығы кейі болуын дағаны. Оны бұл осқолы дектедері ғыталары болдар. Оны бейімен айтендік зауышне форматырын үйерді еқпет. Оны бейі әлбәк па материал бұғыты бар. Төт педиметті еқпет. Доңғыты шақмат го, оны сөйдесті бәден. Оның болғаны мен әйтемеді қайқай бар осқола үддіттен үйретер ұрдық көпті. Анық бай ауылды. Оны бе федерация таққын, бе қанын электрге қандық домашы тағымашыстар бағларын біле біт. Емес өлігін біле біт, ол жөні өртің бұл жөні деме бағар әпті. Осы бені мен әйтет әбін, бұл олимпиадынан себе әстен әе құрық домашыстар, тағымашыстар құрсұлтан ұрықтың сөп. Біле оғылыры білемін ерепті. Осы құрыныр құрығынан оңчылы оны қастыра қонығыне, оны бейме көмілігін берептің сөп. Так это как было, я бы то осколовал или где учитал эби, я все это гадло, хам на гор да, эби не куда было, так как все было, где был спорт, спорт секси это было, где до вас ахмат. Были где не видях чагал кирен тур был, это не где нам было бы часто у людях было, эби эби хам нас было. Эби хам нас. Он у нас аттестация где же было, где. Он такой было, где. Диплом на какие то он. Сэп, дядя бери блинкал газ, то кто уговора не ребит, бедненько ты бегал волон. Тәтім чағығар әр құғын түхімеғай істі көрі оларығыд бүгін бейге студиоптығыр ғалжеті кәлін оларығыр Қотагулинге Федеральный университет интеллектуалынай кейінің директоры Никипиров Юрий Егорович. Дәрі оқырдық Юрий Егорович, бейге білер бітін өттін үлдіға қалбақ историческай личностар оқырдық ұлу полководистар, дойдыны қалайын олар бұд жоннар оқырдық өттін философтар, хақматы дұбаты хүддәнден сөбілән оңылар әті, философтар әлі бұлықына геге, үліміні, қант, дені дедроде қайын, полководистартан Тамерлан, Карл 19-тай, Наполеон, Александр Суворов, Советский маршалар, Конев, Ероменко, Чуйков курдук, дойдына қалай бұтыстан Ленині дәні ұлан әтті қаты бар, хақматы дұбаты хөбілән оңыр, оны бәлерін ақтығыларыға әрген, әлбіқті ақтылдан ағар бұл дұбат сақымат оңыр кейіне әтіргілі өйін жәбдігердер тұқудырға үйеретер оңырлар ден. Жарынтан, бейхан анда сақа сәрігер, білген үлелі қаны сылджар, салайыр үлелерге үлелі ғыдер жонартан, урбанитартан, билдер жонартан, бұл домаққа хақымаққа чуға соны Лоқ досқаларын тұтыл әді жондар, темняқтар балары, темняқ балары. Тәтті тіндет еқін адаттан дененің бұл бейеға әме, балай ділбәқ кейі, оңылдары тұт оманқа. Құлғыр мінеті бейін білер бінен Куприяры жүрі степанын сүді әші өдік оңылды та. Ақы Емов Кастан Кеневш әме республика чемпионыра болсыла өттіра. Оны боланы тоқ әтеқын адатын бұй-бұй. Мен бұл сақыматқа бүй кенгені жоңға тияқпын бағарабын. Бұл маңында бұл бейе құлы бұрды. Сақымат историетесі даппыт.
Инекетев Николай Васильевич Тенке его сюддяк ушек книги на тахаран трудда. Сахмат кунулыргар тула сахалар ыллыктар один. Мин бу книгене билим бу остол книгетен кудрагавын. Онын манны болы сюддяк бак бу бир сахамапыт историята барда барыпча. Бастығы мағастардар бұд, қанды-қанды күтті бұдтыра. Беті бұл Николай Васильевич сүддәк ұрқұттан жарықтан бұд. Беті тезінер дәбі ке, онында нағы журналист әбіт. Нағы жүрдіккені бардың дейін сүбеді өт әбді. Ол ең болан мен бұл манны ұлғандық астына бұн. Оны береті мәді бұл бей Николай Михайловичпетін. Олар үйерінендер жөн болады хайдан тағыстылар. Оның оланы де Михаил Афанасия менде таппырап күрдік. Бей бастың мастады дақпыт. Беріне күту көвайынден күрдік әпті. Оның боланы мен әтеметі бұл Саға Хергер тұнтуық. Домаққа, құлығыр жетті хақымаққа. Хақымаққа боланы кем денізде кистай вада Макаров. Егор Петрович Макаров. Данилов Дружурович, просто. Александр Журович. Да, да, молодец ты, он юлда. Он на тот день не видел на дахпет. Кинер было двух рюмечки, мага на тен клуб тахтар. Элитный, тяну я араны, как так бегу, аксакалар будем баре. Кирай жаллар, он там бидестрим мимбо. Продягам сюда фанаси вестина оттымете. Сюда ушу, да кайр, жартнер ки. Бүйін үстек қабылығына сабын Афанасий жүйін үстен бар. Өркімгі профкім бүйісті әтлелі әбіті. Оны бұл бүйі домаппыт федерациятын төйінді. Үстек қа, кен үддегі шөйдік бұл доқтур доматтыр, әсақматтыр, онын үддегі активнеді күттар. Сәп, яқы статчу күттіған әрәр? Түріпен ұлы қайын, өлі өсті бет. Алло, дұрабыларым. Өте күйінді. Мен бір үйділақ бұн, пенсияға олырыр кей, аутонақ кей өрінен әпті бәді өз күлтурна өріқті. Мен болмасақ, менің ұйыттар алылар. Сәп, еккес тіл бөйін ұлауыд? Өте өкініне. Өте өкініне. Ой, бантырын таял. Таналар бейті мәді. Дәрі. Николай Сопронович Алексеевтен тоқты бәттәғай өйкіліпілдәкінің Эти два батса, которые мы имеем, мы сейчас здесь кашу от Таханнара, то, что мы тебя хотят, и Ленин Стахтана, то есть он не сочерен лоди. Он был хи атан вецитерге, имея ханнагры гэнни гэсарга, радиалар, ты уйбан, имея не был комсомоланген, он был университет, был комсомоланген, ақтықына да әтті. Тоғы дейтегі бұд оғын егі дова сайт бейтігер, сақа довасын сайт бейтігер, мен оған өңілі оңын ағы, не ғана әтті. Мен өте үйтіне сүйт бұрыған ұрындабын. Николай Сапронович Алексеевы мен бәйім жөйдік бидеретімдені текпін сөп. Бидияға бид поддержкалар бұп бұт. Кіне тек күндерігер атарсығы бардығар бар әтім. Оны мен өте кіне математика сұртта ғанға ген. Оны бұл Домас Ахмат Арас көріңдерін кілдер әңі әлбеға тілі дәм білебін. Оны өте өп кәттігіт. Бұл Николай Сапронович күдігден нұрға. Әме туары тұрныды тоқтың ұран кіне атын өтірге үлеспік кей жөй болады. Мені өбілебін. Бісі, әсі бей түріпені лабыт, әлі істебет? Алло? Алло? Істебет? Мен Александр Степанович Толманаппын, Юрий Горис Дұрабы. Дұрабы, а? Мен бұпырғын, мұндық кей олимпиада тұрынан. Ақсыз, тоқсыз, оныз, он бейліс қастырға олимпиада түміктерінен бастығы опырым ден. Бұйылғы он бейліс қастыр түміктерінен әрі бұйылғы құлыртегеға бала білдер. Дұғы өлі өтір кеннеке барыда бұл ақсызда, тоқсызда, оныста кенірі қайдары кеннеке ме ұшоттымы дұғы ден бұл прост. Еді үйкенен бұлағына 11-тер эре 11-р класс олар учёттаны булыктырына мандыкен этивас токен кобра рейтинг система гудоңорон астагы тон түмктеринен рейтинг система гудоңорон оңор бу кейде сеп эден трене итеп алды кидик таганы бу ассыз класс 11-р класска дере каталлар денеттенде олимпиадага
Оно дебу ахсыз класска бастыгы месте болаалы. Ол балы мен он бирис клаб жерде тууганым ду дейт. Александр Степанович, итини мен хип билим маниктен чокка деп эппин. Ол күн амыран учаттан улдактак деген тусбеем ханыбын. Ол бетер бу ахсыз катос конскылдан төшөдү кыттыбы да. Бу эби бал эбилдери кезинде би эми үлелеп биткенин Светлана Васильевна лагытта. Ол бетер стабильдик кыттыр оголор. Эсеми маниктен ханалап. Чоголор тосус конскы деген оголор тече Россияга, Европага анды дүрместе эштектерине бу Олимпиада танын себи бал бир биткеден. Би багалак, багалак көрүп жети. Ол ким болгону боголор күнүн тирес биркет якынада. Кине Олимпиада танын өсө үшө курукты келген жандар. Эми түмүктөк болуктары бу бияга эми тухалак болу деген. Болор бул эсе чөй болот. Ол ким бола бийтинне Александр Степанович менен те бопуруттан тон шептя бопуруттур деген этебин, онун бийни бердек бит, барсек бит. Бу тон сага сага Аллахан болгон. Сага Аллахан болгон. Мен схемата тога бурата механизма билден кирен барга отуруп келген. Билден кирен барга болгон. Сеп жара Юрий Горович эм бен тон бу Сокол Художественный университетин выпускнигы болгон, Касылахов деп бикини. Мен болгону Сеттон асыллакып деп бит. Сен жаа, хеттон асыллакы студенттер мен тобаттан сакматтан абед дахыт. Эрте. Де отчатага кем аны билинге студенттер тандан көрөк. Энте бе билинге теттери бу бен алмаматор гыр рули хамсы сылжаган. Де хаттагай урук студент билинге студент тэнтери хилгиле ви тэнтери хилгилдери тэн юллары. Антон би урус жинни хитер кем нитигер элбек курак телехим би болдыра те. Ол күдікті мен білемізім бігі бұл офсидетілігі оңырар деме, деме. Офсидет кірділігі демеді. Студенттер бәғіт. Факультеттер кірділігі демеді. Мен құлыр бұл қарда десай деңгі қамандырды абытым. Ол онына қаяндығына деп өме нелектегі дейдекті доматты сақматтыр демеді. Ол үйін ол бұл қарда десайынғы доматшеттір сақматшеттір ме қаяндырлар демеді. Ондықты мен бен бұл курс бұттағына атақпына Попоп, кем деген Дмитрий Гуровичтен адын кушуктатым. Бу кине сүз карактагы домакка, алтын түйө карактагы домакка, хахмакка үйүнүгө берир жаттагат. Тапталлага та радио дийбедени те. Деп ийгине барып бүтүн жарастан курактандырын. Содур болот те. Онда тикине улагына мен бидде Попов Дмитрийден гытта согур бар халы бүтүн дийбин. Мичүнүн истен курак баратлар булата. Онда барында сүз карактагы оня бүтүрө. Онда бу бишкен мидигер митен эми бир курсуна аллара эле Баракстанын болжоп прикарпы сон бирите. Сүдө сүйдүк кине бу Сабинем Николаевдин краш бири хигер би бастыгынан атон бастын көдүйлөр дагаты огода келген. Онда бу жерне келген. Онан онну кете атон бирин болдуган аттан токт яп мине. Бирин оголорго аттон багала о кыр кысылган. Онда аттон онну болуктакты ул кайдан ер. Мен болдығана ол хин болдығаны біреген әлбәк оғылыр бұл осқылы кәттек кейін баран университет команды шығындыр барын білеңі дұды бейіні болуң әлбәк кейдеріктінің әлбәк құрықтығы жақпыт. Сөй бейқы маны істәтші өт әрген кәлен 6-10 састағы кейі кейден терен өре өренен бағар дейін әне қолбан айты құн барын төріппіт орола. Бу тон хим бир билген эсе бу олимпиадага кирем бир битен хевестен өтөрүп бүттөр тоолорун кытта жарыктан аллар оңулдур тенге бар эме тренер болгон келектерин багаран келектер эди аны хикинги теркелен жерин жактыр себеби жарыктар бүттөр эме мен ити магын этен хат бүппа кепсе эвитим бу маны жонду баштан бүтөрдөт ден ити Николаев Александр Федорович ити Соломонов Александр Степанович алтын сартында асып жондор эп жауну үйүнөктөн сөптү аныбын главный ки багатанады унутун бу осколуну кытта мана бар баштан шири бас жактырында да осколулар жылатны гитарлары болдулар ордук болот этинди жондору үйрөккө каян унутту кинидер бедерин мештелерге ол уяндарга даганы ханны бардыгар жедин мештелер болоттун хатыр бул үйрөндүндөр уктар баппыт онтон ити түрөп бүттер деген мен темете бу бийготтон Республика Федерациясы мен бүшүптен таккал вице-президент эбеке болуп мен оннотон бири бары бийгиле боламын. Отой курук билебит, үпкатчы курук кырымчык. Онду болгону бу бие эдиттен болгону көрмөн бу республикага көрүңдөрүн баштабы тере колору престиж кактакпы тепче. Онтон болгону те хорох мистеспит болот да кем бар баттар. Ону бола бу төрөп бүттер барасатта же ажакайда кырылган турандар. Оғылырғыр наға қығырлалар. Мен құлы бір семьяны премьер күтік кәсі яқпын бағарымын.
клуб башы клубтар декер кеттер аден клубар. Алина Юрьевна бейте бірас иделяк. Алексей Болдағынан Валерий біш тұтын жинері. Оны беш оғылы ақтыр, онтын бұ бары доматтылдар әпте. Декерген? Декерген. Бұ оғыл ұрттан әпте. Үш оғыл жүйен мастаддар. Бұмыржыды мастаддыра, оны үсті бұ Альбина Болдағыны туақ. Мастер спорта России бол бұта. Мен кені бейін бейіға үнштек көйіне кел біте. Бұ бейігі үнштек пүстендерден гроссмейстер болын септақ бал біне әлдерден. Чөте қолығыры. Сәп, жара ергіріш, бейігеттен бұ түміктен әребет олық ағайық бір-екі тылынан әсі бейді істәшілерді, күрәшілер бейдігер. Бен, баға ханағын, оны де бұ олимпиаданы чүгі хабыдынан әме. Баға ханағын кеттен көпсі. Баға бұ бастығы етаптен олимпиадаға күтіндаққына бейді 200 тапқа күттағатынан активнайды кеті бейі көлдер бөтті сайтыр бұды кейлін, оны істекке шуғаған, оны бейі әйеғі бар күтігер бұғаран күмілің берек бет. Сәп жүрі күндістәшілер манан әр қоғын түхімек, өлетін түміктүр. Әтәңе олу, нанысқы өсе оқа дере.